Տէրոջը խօսքը Մատթէոս 11:28-ին մէջ կ'ըսէ. «Եկէք ինծի բոլոր յոգնած եւ բեռնաւորուածներ, եւ ես ձեզի պիտի հանգչեցնեմ»։ Բնաւ գացիր Յիսուսին, քանի աս վիճակներուն մէջն ես, քանի աս շուարած վիճակներուն մէջն ես, յոգնած ես, ընկճուած ես, շուարած ես, բնաւ աս ամէնը տարիր Յիսուսին, իրեն յանձնեցիր։ Այսօրուան իմ բաժնեկցութիւնս, ես կ'աղօթեմ Յիսուս Քրիստոսի անունով, որ քեզի օգտակար ըլլայ, օրհնաբեր ըլլայ, եւ այսօրուայ բաժնեկցութիւնս Տէրոջը խօսքերը քեզի վերակենդանացնէ, եւ դուն յիշես, որ դուն առանձին չես, յիշես, որ Տէրը միշտ ներկայ է, կը հսկէ քու կեանքիդ վրայ, եւ Տէրը միշտ պատրաստ է քեզի նոր կեանք տալու, նոր սկսելու կէտի մը վրայ դնելու եւ քեզի օգնելու, եթէ դուն իրեն յանձնուիս եւ իրեն վստահիս։ Գիտես, կեանքի մէջ, որպէս մենք Աստուծոյ զաւակներ, կ'աղօթենք, խօսքը կը կարդանք, բայց ատենները կը թուլնանք, ատեններ հոգեւոր ծուլութիւն մը կ'ունենանք, ատեններ անտարբերութիւն կ'ունենանք։ Կը խորհինք, որ չէ, շատ լաւ ենք, եկեղեցի կ'երթանք, կը կարդանք, մտիկ կ'ընենք պատգամներ, մեր հոգեւոր կեանքը սքանչելի է, բայց երբ որ կու գաս հաւատքով գործնականին, կը տեսնաս, որ հոն թուլցած ես եւ նոյն այդ զօրութիւնը չունիս քուկին մէջդ, եւ դուն ալ ազդուած ես, եւ դուն ալ աշխարհի մարդոց պէս կը խօսիս, եւ շատ անգամ «Ինշալլա» կ'ըսես, գիտես, բայց դուն ասկէց առաջ այդ ձեւով չէիր խօսեր, դուն շատ զօրաւոր կը խօսէիր, եւ դուն վստահ էիր քու խօսքերուդ վրայ եւ հաւատքիդ վրայ, դուն հոգեւոր կամք ունէիր, դիսցիպլին ունէիր, ուրեմն դուն ի՞նչ եղած ես հիմա։ Քու պայմաններդ, քու ծանրութիւնդ, քու հոգդ, քու բեռդ քեզի բոլորովին փոխած է եւ տարբեր անձնաւորութիւն մը ըրած է։ Բայց կ'ուզեմ քեզի ըսել, որ ատիկա Տէրոջմէ չէ, ես կ'աղօթեմ քեզի համար, որ դուն ալ ինքզինքիդ վրայ հռչակես, որ ամէն հոգեւոր ծուլութենէ, թուլութենէ, անտարբերութենէ, քունէ դուն արթննաս, Սուրբ Հոգին քեզի շարժէ եւ դպնայ։ Ամէն, որպէսզի կարենաս կառավարել ինքզինքդ, կարենաս կառավարել քու ընտանիքդ, քուկին գործդ եւ ինչ որ Տէրը քեզի ուր որ դրած է։ Դուն կը ծաղկիս Տէրոջը համար, դուն պէտք է ծաղկիս Տէրոջը համար եւ դուն պէտք է բացուիս Տէրոջը համար։ Մարդիկ քու վրայէդ գեղեցիկ անուշ բոյր առնեն, բայց եթէ դուն քու հոտդ կորսնցուցած ես, եթէ դուն ուրախութիւնդ, ժպիտդ կորսնցուցած ես, մարդիկ ինչպէ՞ս կրնան, պիտի ուզեն քեզի մօտենալ, քեզմով ըլլալ, եւ պիտի զարմանան քու անձիդ վրայ։ Անոր համար ես այսօր, այսօրուայ պատգամը քեզի կը խօսիմ քու կեանքիդ մէջ, որ դուն Յիսուսին հանդիպիս, խնդրես եւ քուկին կեանքդ բոլորովին փոխուի, խնդրես իրմէ, որովհետեւ ինչ որ կը խնդրես, ինքը քեզի պիտի տայ։ Չես ունենար, որովհետեւ չես խնդրեր։ Եւ շատ անգամներ աւելի կ'երթաս այդ հոսանքներուն, ըսենք թէ անորոշութեան, տխրութեան, depression-ի, փոխանակ այդ վիճակներուդ մէջ ձեռքերդ բանաս եւ Տէրոջը փառաբանես եւ շնորհակալութիւն յայտնես իր ըրած բոլոր բարիքներուն համար եւ այն բարիքները, որ արդէն կը կատարէ, բայց դուն կոյրցած ես, եւ այդ բարիքները, որ պիտի կատարէ քու կեանքիդ վրայ։ Այդ վիճակներուդ մէջ մի թուլնար, բայց Տէրոջը փառաւորէ եւ Տէրոջը փառաբանէ։ Սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, ամէն օր մենք պէտք է զինուինք Աստուծոյ խօսքով եւ աղօթքով։ Եւ չեմ գիտեր քու աղօթքի կեանքդ թոյլ է, քու աղօթքի կեանքդ բառեր են միայն, թէ ոչ քու աղօթքիդ կեանքը աղերսանք է, քու աղօթքի կեանքը ջերմեռանդ աղօթք է։ Գիտես, ատեններ Աստուած, շատ անգամներ կը պատահի, իմին հետս ալ կը պատահի, որ սիրտս լեցուած կ'ըլլայ, սիրտս կոտրուած կ'ըլլայ, եւ այլեւս չունիմ բան մը ըսելիք Տէրոջը, կ'ըսեմ. «Տէր, ալ ի՞նչ պիտի ըսեմ, գիտես, ամէն ինչ գիտես»։ Եւ Տէրը քու հետդ ալ կը պատահի ասիկա, եւ յանկարծ արցունքներ կը դնէ աչքիդ, որովհետեւ դուն խօսք մը չունիս խօսելիք, բայց արցունքները կը դնէ, եւ այդ արցունքներէն վերջ քու աղաղակդ դուրս կ'ելլէ, եւ այդ աղաղակիդ ժամանակ է, որ աւարտելէն վերջը կը տեսնաս, որ մի քանի օրեր վերջ քու կեանքիդ մէջ փոփոխութիւն մը եկաւ, կամ որովհետեւ դուն քնացած էիր, կամ որովհետեւ հաւատքդ կորսնցուցած էիր, վստահութիւնդ կորսնցուցած էիր, եւ Տէրը հիմա քեզի կը կանչէ, որ դուն թարմ եւ նոր սկսիս։ Ամէն, ամէն, քոյրիկս եւ եղբայրս, ամէն։ Գիտես, Սուրբ Գիրքին մէջ, երբ որ կը կարդանք Սամարացի կնկան պատմութիւնը, որ կը գտնուի Յովհաննու Աւետարանի մէջ 4-րդ գլուխը, եւ բաւական երկար համարներ տրամադրուած է այս հանդիպումը, որ Յիսուս ունեցաւ իրեն հետը։ Այս կինը Մեսիան կը սպասէր, հրեայ չէր, սամարացի էր, բայց գիտէր, սորված էր իրենց օրէնքներուն մէջ, որ Մովսէսէն մեծ, աւելի մեծ մարգարէ մը պիտի գայ, որ ամէն բան գիտէ։ Բայց սամարացի կինը օր մը անսպասելի կերպով բուն ատ Մեսիային հանդիպեցաւ։ Յիսուսը իրեն հանդիպեցաւ։ Եւ ինքը չէր ճանչնար իրեն։ Եւ իրեն ըսաւ. «Դուն հրեայ ես, ինչպէ՞ս ինծի կը խօսիս»։ Բայց Յիսուս ըսաւ. «Դուն չես գիտեր ով է, որ քու հետդ կը խօսի»։ Գիտես, սամարացի կինը հանդիպեցաւ, բայց Տէր Յիսուս Քրիստոսը արդէն մեր մէջն է։ Արդէն Սուրբ Հոգին մեզի տուած է։ Եւ Սուրբ Հոգին ամէն օր, երբ որ մենք կը շարժենք եւ կը հրաւիրենք, որ մեզի արթնցնէ, խօսի, առաջնորդէ, կենդանացնէ, ինքը դարձեալ մեզի կը հանդիպի։ Սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, սամարացի կինը օր մը ջրվէժը գնաց, հորէն, ներողութիւն, հոր գնաց, որպէսզի ջուր քաշէ։ Եւ գիտենք իր պատմութիւնը, իր պատմութենէն, որ ճիշդ չէ գրուած է, թէ ինքը անբարոյ կին մը եղած է, բայց գրուած է, որ ինչ որ ինքը ըսաւ՝ ամուսինս հիմակուայ ամուսինս չէ, եւ կրնայ ըլլալ առաջուայ ամուսինները, կամ կրնայ ամուսնալուծուած ըլլալ, կամ ամուսինը կրնայ մեռած ըլլալ ամուսինները, անբախտ կին մը եղած է, անէծքի տակ կին մը եղած է, եւ այլեւս բարեկամ չունի։ Կին մըն է, որ հոր կու գար մինակը, եւ ընդհանրապէս, երբ որ կիները հոր կու գային, վստահ ուրախութեամբ, քով քովի, իրարու հետ խօսելով, թերեւս անուշիկ երիտասարդներ իրենց պիտի տեսնային, իրենց հետ պիտի ծանօթանային, ամուսին պիտի ունենային, բայց ատ մերժումը, ատ կեանքի depression-ը եւ ձախողութիւնը իր կեանքին իրեն մեկուսացուցած էր։ Կը հասկնա՞ս, այսօր քեզի թշնամին, այսօր քու կեանքիդ պայմանները ինչ քեզի մեկուսացուցած է եւ դուն քաշուած ես քու կին ընտանիքէդ, քաշուած ես քու բարեկամներէդ եւ քու շրջանակէդ։ Ինչ բանի մէջ դուն կը զգաս ձախողած, ինչ բանի մէջ կը զգաս, որ դուն օրհնուած չես։ Ես կ'ուզեմ ըսել, ատիկա սուտ է եւ սատանային թակարդն է։ Դուն ընտրուած ես, դուն սիրուած ես, դուն օծուած ես Տէրոջը։ Եւ Տէրը քու կեանքիդ վրայ, ոչ թէ միայն քու կեանքիդ վրայ ապագայ ունի, բայց իր թագաւորութեանը մէջ քեզի ապագայ ունի։ Բայց թշնամին պիտի չձգէ ատիկա։ Մէյ մը որ դուն թոյլ տաս, մէյ մը որ ինքզինքիդ ժխտական խօսքեր խօսիս, մէյ մը որ ինքզինքդ չգնահատես, մէյ մը որ չափէն աւելի կեդրոնանաս քու սխալներուդ վրայ, քու մեղքերուդ վրայ, քու տկարութիւններուդ վրայ, արդէն դուն թոյլ տուած ես, որ ինքը քու կեանքէդ ներս մտնայ։ Այսօր ես կ'ուզեմ քեզի ըսել, որ Յիսուս քեզի հանդիպած է, եւ Յիսուս կ'ուզէ քեզի ամէն օր հանդիպիլ, բայց դուն է որ թեթեւ առած ես, դուն է որ թոյլ կը գտնուիս, եւ դուն է որ կը կարծես, որ հաւատացեալ ես, հաւատքով ես, բայց իրականութեանը մէջ դուն հաւատքդ կորսնցուցած ես։ Այս սամարացի կինին կեանքը փոխուեցաւ։ Ըսէ. «Տէր, եկուր հանդիպիր ինծի, քու Սուրբ Հոգի արթնցուր, արթնցուր ինծի, եւ եկուր փոխէ ինծի, շարժէ ինծի, կ'ուզեմ զօրանալ, ես կ'ուզեմ առաջուանը ըլլալ, թող քանդուի ամբողջ ամրոցները քու կեանքիդ, որ գոցուած են, ինատ ամրոցներ, կ'աղօթես, կ'աղօթես, տակաւին հոն է, կ'ուզես փոխուիլ, տակաւին հոն է, բան մը չի փոխուիր, շարունակէ աղօթել, շարունակէ խնդրել, յարատեւօրէն, ջերմեռանդութեամբ, աղաղակելով աղօթէ»։ Գիտես, ես դարձեալ օրինակը կու տամ, Աննային օրինակը, երբ որ աղաղակելով աղօթեց, այնքան ցաւի մէջ էր, այդքան այլեւս ըսելիք չունէր, որ իրեն գինով կարծեց Հեղի քահանան, բայց ատ աղաղակէն վերջ, յանձնելէն վերջ, ամէն բան փոխուեցաւ իր կեանքի մէջ։ Եթէ ուրիշ կին մը կրնամ առնել, Հագարը, երբ որ իրեն Սառան վռնտեց, իրեն անհնազանդութեան պատճառաւ, անապատի մէջ իր զաւակը ունէր, ջուր չի կար, ուտելիք չի կար, անապատ էր, ատ անապատին մէջ Աստուած իր հրեշտակը ղրկեց եւ իրեն խօսեցաւ։ Յիսուս նոյնն է։ Յիսուս նոյնն է, այսօր ալ կրնայ քեզի գալ։ Ինքը քեզի կը սպասէ, ինքը դուռիդ առջեւ կեցեր է, բայց դուն իրեն բաց դուռը։ Օ, կ'ըսես, Տէր, մոռցայ քեզի, օ, Տէր, ներողութիւն քեզի վստահելէ մոռցայ, հաւատքս կորսնցուցի։ It's okay, Տէրը գիտէ ատիկա, Տէրը շատ լաւ գիտէ ատիկա եւ կ'ուզէ քեզի նոր կեանք տալ։ Գիտես, սամարացի կինը, երբ որ իր կեանքը փոխուեցաւ, պատմութիւնը պիտի չի պատմեմ, շատ լաւ գիտես, կամ կրնաս կարդալ, ինքը փոխուեցաւ եւ այդ կինը, որ մերժուած էր, այդ կինը, որ մոռցուած էր, այդ կինը, որ փնտռուած չէր, այդ կինը, որ իրեն չէին հրաւիրեր, այդ կինը, որ իրեն չէին հարցներ, իրեն կարեւորութիւն չէին տար, այդ նոյն կինը իրենց կեանքը փոխուելու միջոց դարձաւ։ Ինչո՞ւ։ որովհետեւ Տէրոջը հանդիպեցաւ։ Հանդիպեցաւ, որոշում առաւ, հաւատաց, վստահեցաւ եւ այդ ուրախութիւնը ինքզինքին չի պահեց։ Ալ հոգը չէր մարդիկ իրեն ինչ կ'ըսէին։ Պոռնիկ կ'ըսէին, անեծուած կին կ'ըսէին, հոգը չէր։ Գնաց եւ ամբողջ գիւղի ժողովուրդին պատմեց եւ ըսաւ. «Եկէք, տեսէք մէկը, որ իմ ամէն անցեալս գիտէ»։ Տէրը իրեն համարձակութիւնը, իր հաւատքը առաւ ամէնը եւ գործածեց եւ իրեն նոր անձ ըրաւ։ Գիտես, կը սիրեմ Եսայիա 61-ին մէջ, որ կ'ըսէ, 61:4-ին մէջ կ'ըսէ. «Հին աւերակները պիտի շինեն, առաջուան կործանուածները պիտի կանգնեցնեն, աւերուած քաղաքները եւ շատ դարերէ ի վեր աւերակ մնացածները պիտի նորոգեն»։ Անշուշտ այս փոխաբերական չեմ ըսեր, հին աւերակները պիտի շինեն, բայց ազգինը իր կեանքի մէջ ինչ որ աւերուած էր, ինչ որ կործանուած էր, ինչ որ կոտրուած էր, ինչ որ սուգ էր, տխրութիւն էր, ինքը, երբ որ Քրիստոսին հանդիպեցաւ, իր կեանքը շինեց եւ գնաց ուրիշներուն պատճառ եղաւ։ Եւ ուրիշները, երբ որ եկան Յիսուսին հանդիպեցան եւ ճանչցան եւ լսեցին, ալ ըսին, որ դուն պէտք չունիս մեզի համոզելու, մենք ալ հանդիպեցանք։ Կը տեսնաս, երբ որ այս բաժնեկցութենէս կ'ուզեմ քեզի մի քանի կէտեր ըսել, վստահ եմ, որ Սուրբ Հոգին քեզի խօսեցաւ արդէն, վստահ եմ, բայց կ'ուզեմ քեզի ըսել, որ այսօր ինչ վիճակի մէջ որ կը զգաս, տկարութիւն, մեղք, յանցանք, սխալ, խոստովանէ մէկու մը, գնա եւ հանէ քուկին մէջէդ, երբ որ կը խոստովանիս, երբ որ կը յուզուիս, ատիկա քու վրայէդ կը հանես այլեւս, քեզի չի մնար։ Գիտես, մենք հայերս, երբ որ, վստահ եմ, դուն երբ որ YouTube-ի վրայ քարոզներ մտիկ կ'ընես, քոմենթներուն մէջ կը կարդանք ամէնքս, կը զարմանանք մարդիկ ինչ թափանցիկ իրենք իրենց վիճակները կը գրեն։ Հիմա կրնայ ըլլալ ատչափը չափազանցութիւն է, չեմ գիտեր, որտեղ մէկը միւսին չի ճանչնար, բայց մենք մերին առօրեայ շրջանակի մէջ, մեր եկեղեցիներուն մէջ իրարու չենք խոստովաներ մեր դժուարութիւնները, իրարու չենք պատմեր մեր տկարութիւնները, կ'ամչնանք, օ, եթէ գիտնայ ինչ պիտի ըսէ, հապա գնաց, հապա գաղտնապահ չի գտնուեցաւ։ Անոր համար է, որ մենք կը դառնանք եւ կ'ըսենք. «Տէր Յիսուս Քրիստոս ինքն է հաւատարիմը»։ Բայց Աստուած հաւատարիմներ պատրաստած է այսօր։ Աստուած այսօր առաջնորդներ պատրաստած է, Քրիստոսի մարմինը պատրաստած է, որ դուն եթէ փնտռես եւ ուզես, ինքը քու դիմացդ պիտի անէ անձեր, որ դուն քու սիրտդ բանաս, խօսիս անոնց։ Խնդրէ Տէրոջմէն, որ նոյն վիճակին մէջը չի մնաս։ Խնդրէ եւ առջեւ գնա։ Եւ ինչպէս որ քեզի ըսի, ատ խնդրէ Սուրբ Հոգիէն, որ ամէն ատ թուլութենէդ, ամէն ամօթէդ, ամէն մերժումէդ դուն փոխուիս եւ ըլլաս ատ անձը, որ դուն պիտի վերականգնիս եւ քու ուրիշներն ալ քու հետդ պիտի վերականգնեցնես։ Ըլլաս ատ կինը, որ ուրախութիւն բերես իրեն յոգնած ամուսինին։ Ըլլաս ատ կինը, որ ուրախութիւն բերես այն ամուսինին, որ օրուան վերջը կը վերադառնայ եւ իրեն գործը շատ փայլուն չէ եղած։ Ըլլաս ատ կինը, որ աղօթես ծունկերուդ վրայ, ոչ թէ միայն բերանով, ամուսինիդ, որ ինքը վերականգնէ եւ գործի յաջողութիւն ունենայ։ Սիրելի քոյրս, շատ կարեւոր է դուն աղօթքը ինչպէս կը խօսիս։ Աղօթքը բարձրացուր, աղօթքը աղերսէ, հեկեկա, եւ Աստուած պիտի լսէ քուկին ձայնիդ։ Ամէն։ Եւ կ'ուզեմ քեզի մի քանի բաներ ըսել, որ ամէն միտքս կ'ուզեցի ձեզի պարզել։ Մէկ պատմութիւնով մը կ'ուզեմ վերջացնել։ Հանդիպեցայ 17 տարեկան աղջկայ մը։ Իրական է ասիկա, ուրեմն իրեն հանդիպեցայ եւ աս կինը, եւ աս աղջիկը բաւական երկար տարիներ, աս պատանի կամ երիտասարդ աղջիկը բաւական տարիներ ինքը մերժումի, ըսենք, զգացում ունենէր, կը կարծէր, որ ինքը ընկերներ չունի, մարդիկ չեն զբաղուած իրմով, եւ գեղեցիկ աղջիկ է, եւ խելացի աղջիկ է։ Գիտես, տգեղ ըլլաս, կ'ըսես, որ տգեղ է, մէկը հետս չի խօսիր։ Կարճ ըլլաս, կ'ըսես, որ հա, ես կարճուկ եմ։ Կամ եթէ խելացի չըլլաս, կ'ըսես, որ մէկը, թշնամին ամէնուն կը դպնայ։ Ամէնուն կը զարնէ։ Կը տեսնաս, ամէնէ անձերը, որ տկար են, շատ աւելի հաւատքով են, քան թէ ատ անձերը, որ ամէն ինչով շատ լաւ են, Տէրը օրհնած է իրենց, գիտես։ Եւ այս երիտասարդ աղջիկը ուզած է փոխուիլ եւ վերջաւորութեան ըսած է. «Տէր, ես այլեւս իմ կեանքս քեզի կը յանձնեմ եւ այլեւս չեմ ուզեր մտածել, ընկերներս հետս պիտի խօսին, պիտի չխօսին, ինչ տեսակ կը մտածեմ»։ Եւ մէյ որ այդ որոշումը կ'առնէ, Տէրը կը հանդիպի իրեն եւ իր մէջէն կ'ազատագրէ ամէն ատ դիւային սուտ խօսքերը, խորհուրդները, որ հաւատացած է ասչափ տարի իր կեանքին մէջ։ Կեցայ ասանկ մտիկ ըրի, իր վկայութիւնը կու տար։ Կեցայ մտիկ ըրի այսպէս, ըսի որ զարմանալի է, անդին երկու-երեք օր առաջ ուրիշ մարդու մը հանդիպեցայ, որ իրմէ շատ աւելի մեծ է, յաջող վաճառական մըն է, եւ նոյն բաները կ'ըսէ, բայց ինքը չուզեր յանձնուիլ Աստուծոյ, չուզեր յանձնուիլ, չուզեր փոխուիլ, կը կարծէ, որ ինքը կատարեալ է։ Ուրեմն փոխուելու մէջ, զօրանալու մէջ, չեմ ուզեր նիւթէն շեղիլ, յանձնուիլը կայ, յանձնուիլը կայ, խոստովանիլը, ապաշխարելը, ընդունիլը եւ որոշում առնելը, որոշում եւ դիսիպլին։ Աս երկու բաներն է, որ Աստուծոյ զաւակը կրնայ արթննալ, ոտքի ելլալ եւ կեանքը շարունակել եւ շարունակել լոյս ըլլալ Աստուծոյ թագաւորութեանը մէջ։ Կը սիրեմ ձեզի Քրիստոսի սէրով, կը սիրեմ եւ անկեղծօրէն խոստովանիմ, Տէրոջը անգամներ կ'ըսեմ, երանի, երանի ֆիզիկապէս կիներ ըլլային դիմացս եւ իրենց խօսէի, իրենց քաջալերէի, գիտես, բայց Աստուած ինծի միտիայի վրայ կանչած է, հիմակուհիմա, անոր համար թերեւս ամէն միտքերս չեմ կրնար արտայայտել աս մի քանի վայրկեաններու մէջ, բայց Սուրբ Հոգին կարող է քեզի դպնալ, Սուրբ Հոգին կարող է քեզի վերակենդանացնել, քեզի խօսիլ եւ արթնցնել քու վիճակէդ։ Դուն սիրուած ես, քոյրիկս, դուն սիրուած ես, եղբայրս, եւ այս շաբաթավերջին Վալանթայնզի տօնն է, սիրոյ օրն է։ Նախ սիրէ Յիսուսին, վերադարձիր իրեն, ծունկերուդ վրայ իրեն իջիր, ձեռքերդ բաց, իրեն փառաւորէ, եւ սէրդ պիտի լեցուի, եւ քու սէրդ լեցուելով պիտի տաս քու ամուսինիդ, քու ընտանիքիդ, ովքեր որ կարիքը ունին։ Իսկ եթէ տակաւին քու կեանքի ընկերդ չես գտած, շարունակէ խնդրել յարատեւօրէն։ Տարիքը, պայմանները երբեք կարեւոր չեն Տէրոջը համար, Տէրոջը հաւատքն է եւ սիրտն է, որ դուն վստահելով իրմէ կը խնդրես։ Բարի շաբաթավերջ, եղէք օրհնուած, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Ամէն։